Serbest insanlarnıñ muzıkası İyünniñ 14-nde Mıhayliv meydanında Open Air 2017 festivali keçirilecek. Caz üslübinde keçecek. Çalğıcılar Şopen eserlerini ve ukrain kolomıykalarını icra etecek. Teşkilâtçılarnıñ fikrine köre, kontsert Qırımda Rusiye işğaline qarşı küreşken ukrain vatanperverlerine birdemlik ve qoltutuv timsali ola. Hatırlatam, Open Air festivali Tış işler nazirliginiñ yardımınen Kiyevde endi üçünci kere keçirile. Bu sene festivalimiz, evel olğanlarğa köre, daa da iyi olacaq. İntizar ve teşkilât yüksek seviyede. Koktebel caz-festival, şerigimizdir. Olarnıñ sayesinde bizde Ukrainada nam qazanğan caz çalğıcıları olacaq. Muzıkağa resimler refaqat etecek, vizual, yani VJ birde mında olacaq ve caz festivallerinde olğanı kibi er vaqıt improvizatsiya.